бырап, соқон, үп қарчы, анығы кейе олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Бенедейнеге білербет күрдік бары жа ғырақан күнден аттылар. О, әме жа саңа өрақ неделеті, үлі неделеті сағаланына дебет күрдік. Бұ күнге білімнәқ болуынден бұ сөбе бары біт. Ол ада өребіл күн қырыдағыны біремені анан тұраңыз бұ бенедейнекке білімнен енделілер біт. Түгі кәтияқты әқытін білімнен, оны тұтуқ жылы оңғылуқтағын өйденден. Оны саңғы сүріні бұ күн бәғатын қыратық атақтаты түхінден әтелдері бітсеп, ол аты чақылыбыры болуын сөп бұ сөбілі расқытын ахан, қыратық жарбайы түхін, оныттын қырады болдар бұ дұғаны өрдер түгені толқұйдан ден әбет. Үтеу күнінен бігі күнді көрәтшілер бітігер студияға ғытатшы Ольга Пухова бүгін әйге береге жа бігі тоқтығынан кепсет еқ біте. Сударыстыва өттіттен сири контроллағын ден тұғой, сири бас білетшілер өттілеріттен ұрдық тоқ кеғи тақсары. Оның білігін бұл ұғырот саат олырды тұғар ден сердәл жон табарыстываларға түмсәлілер. Бәлірі ұсынос құмуяннар жа-жаханалылар. Бұл табарыстывалар челеннері тұғы ең қанлық төлібілдері төліуақтағықтары ол тұғынан білек біт. Оның тұн құмайуға ең бірділен жоннар бұл бұңқұрот барылары бар сол, медиация манна тұғы ұроллағы тұғы тұғалығын сөбі, тұғы көмілігін сөбі. Жа бұл мен әппіт темелер бір әйге ұйытығылақ болақытына бігеғі кәпсетігі күттіғын, оныны батсап нөмір біт үлелер, нөмірін санатығым ағыз 914-279 сүрбекке 612. Сири бас білетчілер өттілеріттен арас кәхелер тақсыватыннар ден сұрықтақ сударыстыва сәрттер үлелері ұйытар. Бүгін ол тұғынан бігі кәпсет еқпе, жақанлық кәхелер тақсылары, сәрәти үлеті қайдақ барары, сәрәти тұппы болақпытынан тұғы ғынық тақпыты, бігі студиевіт бастықы ғылжытын көрсіу қайын бігі әкәлі Василий Валентинович Кириллов. Российская Федерация Росреестрын саха сергер салатын сударыстыва сири контроллур отделын сүрін эксперт специалисте Василий Валентинович бүтүү күнүнен бүгүнкү теме бюджети сири туттагын этон опсайынын бу сударыстыва түттен сири контроллагын сэретер үлете дегенди же бу сударыстыва түттен сири контрол деген этон тугуй дегенден кепсети битин сагалы кайын атта сеп государственный сири контроллагын и дойдут только устрелить там урор, олкордук, Росельхознадзор, Росприроднадзор, вон Росреестр. Бары тут тус по статьялар на юле либит, олкордук, олбро Росельхознадзор, ты сиригер, то ханалар сиддери корористер. Одухаларинга, то отур сиддери, а то Росприроднадзор экологиятун корор, а то и управление вот их не юле лир отдел. Сер документ нас ухт тухангитин олеветер. Ты били бедре. Да, бедре кахен документ ухт тутан олоро жандур корер. Оно таханан олоро ситу тутугар ламбараннар туха маккахе жандур. Ол бапростар коробит. Уанна сир тутугар сире ламбараннар олоро сиелин соругунан тутуват жандур. Ти документ ыйылдыбыт. Ыйылдыбыт а. Ыйылдыбыт нематын кахен туран. Да, кахен туран. Тутуханар боллахтарына. Оно таа на тон пеш специјалистер бит бу качак корулен турар, во качак тар туту хантуран уле либит. И кити хинче сурбе усулака во сае кити хинче бис бребеке мон холубута. Олту мегунен ти хинче тан такса буруке хита кошти бите. Ван на тон сир туха нашиларга тохш тен такса серети хуруке тулубута. А бу атондук. Он тоді қатчақтағыннар балылар дейдінде, ол қолуыры бұл үліға, бұл үлі ұйтылдарғар қатчақтағыннар да дейді? Өте бұл ана құлын тұттар, кетігінші үлбе, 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 үлбе,
Россия бортивствата ищусатуталта номер дех урата субита, ол урака ол уранатан и крахачатар кошабит. И кити инча отоцел гадле бланга кирби бервекелер онглуаттар, ванна атом бервекелер хачатан алдар. Ата ванна там лин твах. Оларды егетерлік тағы дөтші бағарды дағаны тиен бірі беккелен бар баткенде? Анны күрдіға. Қолыбыра ете болы әрді білге прокуратурары әрді білінден, онына құттал суғырыры болағаны бірі бекке тақсы. Әдендік. Құтшағына, әте жан біле маңық сайыбылығын етінден еген өтші бірі бекке бар баткен тұрол? Оқ, қадыртары жасыта қобірбекке дейін болар. Ол әбетер қолбұратын наблюдение болуыншып, оны бұйызной әпсіледуіне дейін. Олата кәтән көрігін, оны тиген месті дейін? Да, месті дейін. Бұл кәтән көрігін әметігер қолбұра осайты оған бәбіт, база бұтын көрігін, атын тұстағы органдарды неме туағылы бұт, информациялы бұт. Оны тағынан кадастырбай публичная карта дейін бар. Оны көрөбіт, оны бұртын көрөмет, қаян көрөбіт, мониторинг оңырын көрөбіт. Онтан бұл серігер тақсан, ол бірбекке ден болан, ұжы инструментіне атықсан бұл чинчиян көрөбіт. Ол чинчиян бұл дегер болан, қартыс қайты өрөбіт, ол сері оны схема оңырыбіт. Ол түмігер бұртығыр ақ оңғылдар, ақ обследование, ақ бұйзынов обследование де. Бұл мекеғи тақсық болағына сәреті ғырғы дабыд. Ота те өсі, әте әтерілі бітін тағанан өсі қанны күте профилактикалы тірәхінді? Тон, сер шапуының бірбекілер жон 5 тірәхінді әкбіт. Ол күрдік информация ден. Тон, ол аты болағына жонға тірерді біта. Интернет сетімен нөңі, сіресті маңызды информация нөңі. Туақ оған тақсыптың бұдарсына земеліне надзор түтті. Оны тағынан болан профилактическая визиттен бар. Оны тағынан туақ консультацияден бар. Оны туақ профизиті кетті кемінден бар. Сәреті үлеті. Қылғасты кәпшіл болақ, провизит пөттен болан. Бұл сет ұғанашыларға тақсамыт сіддіргер. Либе туақ телефон. Видеосвязь конференция нөңі ғыта бұд. Ол профилактическе сүрі бұдығыр, әбіғәт бұл серігер тақсамыт көрөбіт объект критерийдерін. Намтаты үлеті барығықтақ, оны риск туақтырын қоқуыңа петтейді ұқтыу ден. Оны көрөбіт, оны бұл сет ұған ашыларға әтті кәпсейі біт. Босайынан. Алттан бұл ана консультация ден, телефон, видеосвязь нөңі бар. Ихи бәйті, тұс бәйті дейін спесилігікті көрсетен бар сұйын сөп. Оның аттан сәреті біттен бұлан аттан бұл осынан сәрі кәхи тақсыбып бұланы сетуған ашығы ғыта бұд. Маңның хаукуан норматын кәхәрі күндігіт. Оның аттан қылғас бол жаққа қол сәреті біт сұрыптақ әнді туақта біремелі. Ото бұл сір соқуының кәхейіне, отан әйгі бұл үксін ото сұғылы хоруға бұл сәреті болар бұл әді? Ото бұл кеті үнші үлбекке ғылақтан сірімді контролы басына контрол қатшақтарақ, оның қол ұра кенілер сүрінлер үләлерден оның сәреті үләті болды. Оның аты ол сәреті бүтілетігер болғана етеп бітім күрдік үккен еманнан тұтта бұд. Бұл бұйызының обследование, оны наблюдение болар. Сирекетен көрі, оны бұл сет оған ашылардан кәйі тақсыбатын күрдік, сәреті үлетін. Кәтен көрі олады қайдақ барарық олы бұра бұл. Әйге қайдақ бар кәтен көрі құрынап бұл әде. Ол біл интернетті хетімі кәреті, бәйін әппетін күрдік әте публичный карталарға әңен. Оның барар, да? Оның сет оған ашы түтті хайылбайына келдіңіне, ол бұра ол оның пей мониторинг бұғырынан көрөбет. Әйті бұл ана 200-тердің ақсыз федеральна хокуғын
туда и дебилина, у государственном и муниципальном земельном надзоре ден усейнан, он немалар канек благенен на туга надар тунан, он некие корюляджер, кадар тарат жасыта вох, бүрүнгер. Кстати, канек были статьяларынан ордук сиретилер берилеллери. Топи бу сирба пурохугар бледир бүгүнан үс статья бар. Ола битер сири документы хоктуганы, сири сөпкө туганы, уна де тутуга берилбесиндер туа макатураларын уну көрөбүз. То колдоорати сири документы хоктутуу деген арас болор. Колдоорлок документы хоктуттан олор жандар балдар. Битер болду ана сиддер арыйсы хаты колдоор болор. Кадастр бай границалардан уна болду ана тонту. Сир үксүн жана тыйлахар, а тыйлахан бараннар де ону билбеттер колору. Уақтар еңнере арыятын болуын сөп, границалары сыйға тұрар болуын сөп де. Ол сатаялары көрөбет, оның аттан дейді. Сири сыйлынан тұтту ден болу анаттан колору таққа жон үксе сирлалары көріптен оны хұрлы хаджар. Сир пользование. Оны чөпчө хұрлы хаджар, колору дету тұтугар. От турга, урод лорду тугарден, сайлыкка ден. Оны били тыға хайсту атын сирдеренген денде әлбіп бар? Оны қолыбырати сыйғалар абыден етенне болуаны. От тур қодуға ламбараннар жон қолыбыра турсийске база тұттуқтырын сөп. Он тұқтыра мен сыйға. Аны чағаны хуай балан бараннар қолыбыра жет ұттан бараннарына. Маңа хүйін, апта сервис, атын көріңгі тұтталдар. Он тұқ Бир да гатан етеме тети тутутутугар, бу дане восточный гектар ден барды. Онна нырғыр бақ сирыл бұттыр. Онна ти тутуға ден. Дон туқтарын дебі балжоқтару жоу бітәнер әр. Бес сыл берілдер. Бес сыл берілдер әте. Ол бес хоган әтерінен тұн үс сыл хейгер тутуқтағы тутуғын халдығықта ақтар. Он туқтарын деті тутуаттар, білбәттер дағыны құрау Тутугара уотах эти дача да хирин тут это огород та хирин олон на бартигар эти хокон иддевлигар киллерик так. Эти волла на документа хуа кабетер документа хеп тебе спетке эти хеп. Ага. Я все тебе улакан кие хамне кете. Вот эти тутугара ламаранар тут. А хеп. Бле не матен улартан кеби хеллер белере. Хуа. Хир колура для строительства дем белер волла де дачного строительства садоводского грунтиства. Оны ғыламбараннар кенілер үсіл-хигар тұтулары ағылық тақтар. Онтықтарын қуаттарын көбәлілер, ол ұқсатия атынды бебір беккілей бейді. Оқшағын етек олар өте маған әппетін дейін, олар кеге сири атығылыған баран бұ, иенін ең білбәт еңін дейін. Оқшағын бұ, сири атығылас бұ, кеген қайда бір беккілетен сөбі бұл Олуру тахарынгын де чопчу бұ сир границатын. Қолуруттан хир берілдеріне қадастырбай нөмет берілдер, границата берілдер, оны мұндықтарын координаттары берілдер. Де оны бардын ол специалистер тақсанлар местетігер ұян көрдірін берілдер. Олушқа хайын. Онын туаныықтырынады. Оқшауын оны ол оның, олуру бұ ханға маңық бұғылды бұтын әнеме ханғылықтың өші документарының ұрықтырынады, де? Атын, хуа документың ұғылды бұтын көнінек, олуру жиелерін тұтталары ханғана, күрелілері ханғана, әбіғәт анық специалистері ғыраннар бұл сілдерін мұнықтарын бұғаттары Кадастровый инженер, да, тустах специалистера. Ага, Василий Валентинович, жарах олабра бу манык, бу серет, эйтон үле барды, бу контроллахын үлете, ол онын, ол түмюге олдағын эти серети берилері болар, олдағы дей. Орчауны тупы манык, сири баз билетчі бу, манык серетийні туттағына кейін, қайда жаған ықтағы, салғы, туғын ықтағы. Эти херетийні туппыт жанартын, ол херетийге хұрлығы жар. Қандық бұруы жайы тақсыған сөбе, қандық статьянан әпетінеске тардылықтырын сөбе, оныттың документарын сетерелері көрді бұл жоқта ақ әмберілер әпетін күндік. Те оны білбәп олақтарына әті берілімі сұрықтары көр, специалистіне өмірі құрылығы әдер, онына хоб оннан біз сияқтырын сөптігі қайдақ туыраталарын туына.
тетине ол хурукка ыйыллаһыҗара. И те потом, когда джазисты того, и кикорим, ба, наблюдение день, он это катан кори, мониторинг, он на выездной день. Он делал мониторинг, мы делали потом, когда информационной сети мне бар твоктары коробит, бывает база вот она, а там туста орган дартан твоглымут, информация ламут, катан коробит. Он то выездной будет была, но вот так само делает. Место тигр инструментально чинчий волар. Вот у меня где о то катскать вери, то схема горута. Эти то мектор бипитрен кенда где кахи так саб туга нигер, би то уже профилактическая визита горобут. Ага, олата чоны буманнык кардарыда жайсыта вохтерэхнер кеннелериттен биле серети сургун туппаттен болар булади исфаны да. Атон сыга кехи хогоны кехи таксы курдук болган хим бир китеп. Хим бир китеп. Хим бир китеп да. Ага. Хим бир түмүктак болар. Түмүктак болар. Онтон кехи хок болганы чоны калар. Кехи хок болганы де бол оңолду дагы хим бир китеп кехи ака. Бу бербекке ашты. Эхи кехи суук дейт. Василий Валентинович, бияха бу көрөчүлөр бит кепсети кыттаалар уну айталар хеп. Нехилек земле устроителлер тугуданы билбеттер канна кимге баран айтабыды барыта түн таң эппеттилер дей биттер чеч холура бу нехилектерге кимдер рус реестр салалары балдар да холур нехилекке. У нехилек кидигер балдар булду. А так бул ана нехилек алурачылы жаныроттан административный кимдергер тух Барбулата, кумиде, комитет муниципального имущества, ден, Алта болан ылбыппыт 6 гектар. Бир бит өлбүтө кайдах кына бутай ону дебит. Тавол доктор гранистен эте чоң. Атта да кадастрой сыйга турур буттар. Ону бул аны учет изменений деген урукутун нады. Кадастрой инженери ыңрыңгыт. Онун кине туок сыйга таксы бутун көрөн көндүрөн бирер. Ото ол кейде өлбүп болгон наследство туунан Бригаднан улестий болар болады. Көрөчү бит ону баханатын улестери бит бу олох үйүгер эйге берилер жиңнактер уну кыгалганы баараллар баарарга дебиттер же ага санатын хуруй бүтүн никен хеп мактал ага онутун бу көрдөк ката хим бир жан бу сербап прогар ыргатар элбектер болади жиңне бу документ ардас бу вид пользования даны көрөргөн колорти игры нинден аны мени бербеп болбуттар те урукку бу курдукти улен хин жан бил ыргатар үгүз онун энди бу жанга тугу хүбелене де бу мандык сирде агыттар жанга антон сирде агыттар жанга антон осенен сирден барда кадастрый номерде гранисалар еннер онна документтер барда мундуктара кадастр координатор хурулла жер онан же ити же бу жаңыл бу жондор сиздердин таксар күрүлөнүктөрүн тустар специалисттерин гана мундуктарын ыттарандар онан күрүлөнүктөрүн нада оттон же сыга олор бу деген жондор баалдар болду же документ ок алкас кеңеттес биттерин жолор ким бир тугунан кадастр инженеринен Улеллерин, аглыхтарын нада, олар болганы же муниципалитет ту, бу городской округ ту, ихинен улеллер, тустагы органдарга хайлыгына берендер, иддерине би оңоттурлуктарын сөп. Эти нехилекке чоңуна теханныгы специалистке бараллары эти? Оттон нехилекке тон земелестерите дүнгө барда, хим бир бар булуктах, кини дүнгө урак таксыктах, онотон
имби кемне кемне газ кадастр инженерге документ онготтор. Бирди. Бир. Я тон бли сирба пругар ордук, если бы это лердиен, бу документа хуак кихи тугуда бахарсват таны, эн документа хуак олох бли бас блиатчи даны бол батах Поланди, онан кадик жонг кадик сюбели Канада, бу сирда болун, же уотта болун, барда документа хуолхта блинги уяга, олон тукай гатан бли киренгит бде бербекелен инден кихи тон сюбелир боллади. Эп, онете, колорете, сиркенин каннык сайтка ордук кирени көрөктөрүн сөбү каннык сайт ордук болу эдинне. Оттон туак, бу каз бидин эхлек район кийне бары уже генеральный план оңолу булокта, ол генеральный план барда кире хеджер, чөпчү йылда хеджер. Оттон туанан бу интернет сетимигер публичная кадастровая карта дема, она кирен корректорен сөп. Публичная кадастровая карта дена, она сиддере колор кадастровый учет аспыт тухох туде дилер уоттер, он на барта костяйдер. Он на кирен корректорен сөп. Да. Хепте Василий Валентинович, бүгүн келенди сөбелеви карамалавыкар мактанавын. Сирба пругар ото кепсиятакы олох кейн, осыданын ырыкпыт. Бүгүн макан келер. Сөп мактала. Күндү көрөчүлөр бит, биги билин бири бит, экис түхүмөгөр кепсетиек бит. Бу ысынты ден ото кылгатан этеллер бу садовой коммерческая хуак товарыстыбалар тустарынан. Бу кинилер каннык төлөбүрдөрү төлөктөяктери, усунуостары кайдак болары, оннотон опсайынан бу товарыстыбалар тустарынан кепсетиек бит. Ыйытылаак боллакытына батсабынан ыдаарын агыз 914-279 Хүрбекки 612. Бүгүн бенедендик күн эйге бери үп карчы суут сокон тугунан кепсир эпсир биги экис түймөк бетер кепсетиек бит бу коммерческая суук садоводство товарыстыбаларын тугунан эп же бу сири баз билетчилер бу маннык терилиге тон кытты халлар офсайнын бу туук терилини туук соруктак сыллак терилери ким бу манны член болуун сөбү онна тоқа төтөлөктөктөрү узун остара тоқа барыктактары бүгүн ол тугунан билеппит студияны тылжытын көрсө кайын бияка келен олорор Наталья Барбахтырова кине адвокат Наталья Төкүнүнөн эте пиппи курдук атыгар дагыны бар эди кандай коммерческая суук бу терилли денди ото терилли ден улахин тугары суулак суруктак болор опсайнынча бу тоқ төтөрилитти же коюп товарищество деп товарыство жетүмсүү болор бул эди тоқ сыллах суруктах терилери. Эдне боллагана федеральный закон ылылан турар 2-10 хетте халлакка 210 хетте номердеак фызы ол хокуңга тоқ ден урулладыр. Бу садовой, агронической, некоммерческой товариществолар тоқ сыллах терилери. Бастатан туран сыллара боллагана бу сири логостройстволырк. Сеп, он на боллагана бу джон бу сирдерин тухага тахараларын тухкар. Он на боллагана атын терилтелери катары органы местного самоуправления, эбетер государственные органы катары бэйбелерин жайылары гар эмие көмөлүхү. Бэйбелерген сибэстэхэлдэрэ гэр олонлык сыллах бу оңолдар. Отчего на улате, когда бы бир сирге кастаны били садоводство, огородничество, ден сирдях бол, то жаннар олорор боллахтарына бу балар түмсеннер терийеллер. Терийеллер, хеп. Аны бу хоконга тохтен урулладыр. Бу маны боллагына общее собраниенен протоколунун оңорохтахтар, учредитель хеттеттен агаях ки болу хохтах, хеп. Онтон элбах болуын сет. Ол онна боллагына протокольны бу маны товарищество терийна биттеннер ылналлар, онна сүрін документнері устав болар. Ол уставка бу товарищество кайдах терилерин, кайдах үлелерин, тух бар полномотиятын, бурабын, эбэхинэхин, барытын бу документы келдерелі. Эти уставка. Эти уставка. Аны туран боллагана бу товарищество бастатан туран председателлер болуктак, правление ден бар болуктак, онна боллагана өссе ревизионная комиссия ден бар болар.
ага, ревизор ден. Ол бересидателі беревек келген, контролур ден. Бересидателері бол баққа, эти правления үлетін, онна опсайынан бұ финансово-экономической ведениеларын болуға ди, ол оны бербек келектег, бұ взностара, қолабыра, обоснованный до того, мисс, халта тут ту барду, соконтан такси барду, соконо кехи барду, и не бардун бу ревизионная комиссия прибекелихтех, а ну турам боллагна бу тиленнер коллаборация этереллер, бу товарищество боллнер, онна боллагна уставтарн, онна бранна ол председатели общее собрание гаталаллар, ага. Общее собрание членов тенгеп, ол он надя таланнар бу оме правление на металлар, ага, он на управление лароме устен краких болохтах, а каких болохтах, он таланнар дя бу бортоколунан тух бахарны илаллар боллади, ага, сеп, ол кеннеттен бахарны илнан бараннар колабора казбирди член тух бараптағы, бу сокон этеринен казбирди член боллағана бастатан туран білманнық детчілер жоннор. Ол тугулы лилдері, бігі тоғыз ностыл өқтәк біде бұл маннық тірілтіға дейінді. Бігі бәбіт земеліне участық бітті, бәбіт собственнес біт, ол онына бігі тоғыз ностыл өқтәк біде дейін. Бастатан туран боллағына, әгі бұл членгі тоққа, товариществоға кире соққытын сөп, ол әрен бұл зноғыт аплаты төлір әгі әбәхенескет. Того дитяка бу сокону нан көрүлледир. Бу сокону нан бу взнос канна барар иден. Бастатан туран бу эге имущество общего пользования. Хеп, олата боллагана тох общее имущество. Колабора сол болар, уот болар, газ болар, у болар келдерите. Ити барта колабора эпикел ол эн бен земельный участок да боллагана ол солунан барар болланди. Ага, аны туран биле лампаларын тыган туралар гахын кирерэмен номер. Сайынгы у водопровод. Вот иген барата эти товарищества договор тюрсен он на взнух он на этих тахтарсеп. Ану туран боллагана билинге уяга ана тух болан турар. Территорияларын билип ичо батык сабаллар онна охрана турорал. Ол охранага ме взнос барар. Ану туран боллагана бу тарилте үлелиригер колбора үлхеттирилар боллага ди. Ол председателин боллун, секретарин боллун, онор олар ме хамнастан их тахтар. Ол ме взностан барар. Ага, олихин боллагана колбора эн бу тоққа сообщества кибетақты боллыққына аплататын қаянды төлеуіқтәқін общий имуществаға ананар боллыған. Антон боллығына тоқтен бар. Ол бастан бұл садовай тоққа тәрілтаға керергетер заявлене құрыуіқтаққын. Ол онына бір үй егер заявлене құрыу бүккін өтіттін протокольна собрание оңыраннар әйдіне келдер еқтәқтір. Сәп ол келдер біттірін кеннеттен үз ұй егер членская книжка бір еқтәқтір. Бұ әге член болу көттен. Аны тұран болуығана маннық тен әтеқпен бағарабын. Әлбақ баға екеге өйді әбеттір, онына білбеттір. Бұ маннық айдақ туғын аллары еден. Бастатан тұран әй бәғад интересті финансово-хозяйственной деятельности, бухгалтерской отчетностарын барытын білсер бараптақ, член болықтын. Онна болығына бұл керенгет білсерғат. Бұл тоққа төлі бүтей ден, аны арықсар взностар. Членские взносы ден бар, онна целевые взносы ден бар. Эти членские взносы ден, әттімде, ухар, от, газ, әті барыта керерді. Онтан целевые ден болығына, чопчуламмы цыллах болуқтақ. Олада, қолыбыра бұ қарчы тоққа барыр. Кадастырвай үліға қолыбыра бұ земеліне участық оңыруту ғарду, планировка, документа ду, бұ манна целевой болуқтақ. Әбеттір общей собраниянан қанныкыры мероприятия оңыру бұттен, ол әме протокольны болуқтақ. Бұ манныққа бақча-қатча қомбылуқтақ, тен цыллах сұруқтақ болуқтақ. Олының құқымы еқтарын сөп. Онтын қолыбыра өпшей сабыранията суық тұғынан да бігергі білбәтәқ болығына ол әйттен әме көрдүлдері, атын қатшыны, әбей қатшыны төлеңден көрдүлдері әме соқынның суық болыр. Бұ манна әлбақ папрос бар болығына өсі білді қатылым. Оведение гражданами садоводства и огородничества денхеп для собственных нужд эти и кюс он это номер для федеральный закон бу манна барта тох пар брап кыт эбегенескит барта хурландыр аны тирем боллакатны эхи каяндагына взнос кутун төлөк тәккет төлөбөт түгенгитигер суут нөңү этни бөктәннер ылыктырын сеп хим бир ылаллар олонун олихин каяндагына бу взносу төлөнөр ирденер
Ага, бұға қоңға бәйті құрылла ғаджар төләбәт түгеннерегер, әйтіні сұғытныңе бұ қатчыны ұтынығызыну оғы ұлалылар денсіп. Аны тұрам боллағына әйге атын жон бұрабын бұ тілен сообщества боллаға дейді. Бұраптыр немеке ес оқтаққыт дейін, ол әбәйініске кері ғаджар. Оныттан қолыбыра бұ заявление келдерінер төләбәп болаққытына маңтан әме тағарын кебе еқтірін сөп. Тағарар әме бір аптақтар. Тағарыстываттан. Тағарыстываттан. Иккейттен ордық төләбәтек болаққытына сабыранилан бараннар тағарын бе еқтірін сөп. Аны тұрам болағына әйтіне болағына қаяндағыны білдір еқтіяқтар. Хылғы берді білі сабыранилылар қаяндағыны. Онына бұғараллар. Ол бұғараллар әгер болығына әтек-тектер бақча чығылаға, манна-манның сабырания болар, олынны кәләңет күттін ден. Оны қаянда күтті қытын ады дияны бұн, тоғы дейтек қабу манна хорық жоннар білім, наға ұлыған сумма әгендер болатшылар. Тұқтан тұрыры, тоғын манны ұлыған сумманы еден. Білі ол онына сабыранияға әнді батоқ жүндер білбәттір болыға дей. Олынтын сабыранияға барытын чөпчулан бағарын берілдір. Білі экономическай абаснавания дейінді. Ағын соттан білі приходына тоқ сметін ұрылыр, онына болығына абаснуйдулыр. Тоғы бұманнық сумма болығы дейін. Олынны бағарын беріқтәктір. Онына қолы бұры бұ сабырания еніне тоқ бұпрос көрілілік Онына қолы бұра әйеқі ұтық тақтар, бұманнық бұпростыр көрілілік тақтар ден, келен күттің ден. Өтшіңі бұ табарысты бағамай ұлыған орғаны дейбі күрді бұ опсай мұннық. Опсай мұннық болыр. Оның қолы ұрынжы бұл челен күзі тоққыл хөбіл әспәп болағына, бұ мұннығы ұңыран тұрор соқтақ. Тұрор соқтақ, бәйбелерін үңсүйәрін заявлене жалы бәген түрсектірін сөпіп, олыны болығына ме правленен өңе болуқтақ, оны көрінлері ме сабыраниннан бұғарықтақтар. Бұ қолы бұраққанын көре әти сөпті өқту, сөбі өқту, ұлына бұтту, ұлымма бұтту дейін әтіндік бұғарыны бар болуқтақ. Көрөтчілі Ұлары ғынабын ғос ұслуғаға нөңе қылылар дөден. Сирағын ғар бар. Сирағы. Отын оны ғос ұслуға нөңе бар обылан көрек құтынса, бұны ол бастатан тұран білек қанады. Бұ государственный, муниципальный собственный сду әбетер қанлық ұтуық сирайды. Онтан берді бұ ғарылар болады. Тұқтылар нематын бастатын. Аха, аха. Қанлық Оны бұғарам баран, бастан білен баран заявлене берек қытынса, білен госуслуға нөңе әлбәқ неманы қайылыр дей, ұңыралыр. Товариществоттан сот членеттен қайдақ тақсыққа сөбей, кенелер қамына сәрі ұлалылар, оны сер документы қамсаба тұрар. Әне болағына добровольны заявлене құрығы ұқтаққы, добровольны тақсағын ден ондық тақсырыме бұраптақы тағараллар әме сабыраниянан. Ол әрен болағын әппетім күрдік әйі бұ мантан тағыстық бұтына ұзын оғы төләбет бұ баппыттен әме сұйы өйді біл. Тоғы дейді қана обше имуществы садержания тұғар тұттылар болаға дей қатчы олымны әйі бұзын оғы сен бір төлі өқті әқті. Челен да бұл батақ болық қытына. Ол ғынан барам бұты челен болық бұна, олың ұғар мен біле қолыра ұтшоттатық бұн сөйіп, ең бат тәті бірісі дәтілі, қатчы қанына бар бұтын ең барытын біле қытық болағын дей. Онтан қолырым анын челен болық бұтақ мұн, оны мия әтіміктерін сөпті? Отынын ұғық керен күттіқ қытын сөп, Сірін документы қамсабад дебетчі құлыра әйті болдатты садоводствоның ижиысқа үнін оңырырға әйті әме табарыстыва бірісі дәтілі ұтшоғына үлелерді. Үлелектәк. Бұл маңның құлы бір заявление келдіре, қаяндағыны барытын сұрғынан келдіре қанады. Заявление келдіре ғат, бұл сірі құлы бұра мен бәбір келдіре әргінам чабандық Онын әте құлыбыра муниципальный болар дей, құлыбыра үксін муниципальный сір болылағына оны
администрация, на которой улени, бу председатель, он направление урохтах, идыхтах. Ей было заявление хуриенгат, клобра кастана было на эми хуриёк касеп, эльбех подпиху кому ямбран, буманды улелер надалар, сирбитин клобра документ хатану голубах катарар, он онгорорга буманды тухта гарнта илнинг, он улелехин администрация, на которой ди. Ага. Итюк нюнен сирим катастагар сельхоз назначение, ну хайдах садоводство, кагарёк петин себи, канна субелеттерия себи. Это не было на заявление хуриягат МФЦ гати янгит. Олон на администрация көрер, онны көхен септу хуқту ден, онны бұхарыны ылнан бұран еқа сұргынан әппеттек тәқтір. Сот дачаларға төлір бір сотқа сыналары сақа серегер бір сумма дуо, уберетін еті кем контролға ылары? Оттан уберетін бұқылы бұра садоводствоға болағына бұ председатель договор түйерсер. Уберер тірілтіні кітары, қолыбырады. Онны олыны тірілтіні кітті түйірсен бұран батча қолыбыра кәмейді дәқтен болар болады. Уберейді олыны ол договорынан түлін еқті. Сынатын бұғылы бұт сынаны де. Аным әнін ұтшылы еппіттір әп. Могут ли земельный участок изъять для муниципальных нужд на примере сатал, если мы члены СОНД? Онны кәмей бұғарны ылынен сәп, онны ол хоконнан чоқай, маннык чопчуламмыт кәмейдер дәхмәне ыланыме бұлтжанылар кықтыра суықып. Ол болуына бұғарны бар болуқта, оны администрацияттан қолабыра ол сұрғы тоғы онның бұғарны кербіттерін ыланғыт. Сұрғынан ылыққан ада, сөп-сөспеп болуқтына суытын өңе бұманы көтір өққа месіп. Онты тебілі, бігі бұ сір участығыр білі тұғаныллар нематаден етел бәқтетті бітті. Оны қолуыры бұ бересідәтіл, бұ табарысты бересідәтілі қолуыры, оны контролдур бұраптақты, қолуыры бұ кей садоводстығы ден сірігер ча қолуыры туғары мағығын еген аспып болағын, оны кені бұтарылығар қықтақты бұ бересідәтіл. Оттан бересідәтіл, оны қуақ бербеккелер бұ полному ары атын тәрілтелеретіне бербеккелер. Атақ бұлана бұ бересідәтіл бұлығына именно сүрін сұруға дейін благостройства, та оны бұ садоводства сүрін участығын тәрейді болар. Құлаға тағарыды. Бұ бересідәтіл, оны тевлехеттері, чоны бұ қамнастағы үлехеттер болалар? Қамнастағы үлехеттер болалар. Оны қамнастырын бұл чоны бұ ұсыныстын ұлалар? Ұсыныстын ұлық тақтыр, оны ол кәмейін қолыбыра трудовой договор қаянды түрсіп болуқ тақтыр. Ол трудовой договорынан батча-батча дейін қолыбыра ол сабраниеға мебі харалар болады. Маннық қамнастағы, маннық үлехеттер ұлыбыттен, оны протоколынан барыта біле тұқтелерді тұқтан. Қоластанлар бұғараллар. Ол тәтеже бұғана табарыстығаттан қолыра бұл чілем болан бүтті. Олғынан барын хембер ұсынуғы төлір, ол ата хембер бірсідәділі қамнастығы оларыр болады. Оның кені қолыра мен бұл оның әрі тұттар бар төлі бүнден бол бадақты. Тоға дейтек қана бұл үлелер жоның болағына, бұл үлелер жоның хембер өпші имуществ Ол уот ғасыген келдірәхіне ме өпші имущество болар болу қолыбыра. Ол онны, ол келдірәхін бұпростарығыр үлелілдір болуға дей. Ол ехін төлінер хен бір. Тұқтан қалды. Ұхын хоғыз ұйытығын өтіргенін хоғыздық. Мен 2015 жылдағы департамент лесаденттен 190 километрді сері ұлбытым, арендабын төлі сылжыбытым, онтын дорожниктар кәләнлер карьер оңырбыттыр онтын ұла төлі әбетіғым. Онтын департаменттер сұққы бербіттірі ұяйы пенсия біттен тұталылар. Департаменті күтті бұғарсы бұтым, атын сері бербіттір білген растыржиыне ұңыттыр бұтым. Тұппыт қатшылары төнлер дұ соқты бұ ғорнай Мағарас Кудаисова Мария Фанасьевна. Аренданы төліқтәк болықытына тұппыт қатшылыра төңнібет, тоғы дейтек қана әйеге договор түйерсіғыт, ол договорға қолыбыра кәмейдәк болыр, батша қатшыны ұяйы төліқтәк кеттен, оны бұ договоргут растыржыне болы әлігіне қолыбыра әйе қаянды төліғі түйіқтәк кет. Оны ол қолыбыра растыржыне болы әлігіне ақпыт болықтарына төлініқтәк. Біреме біт, құмайық үйін бүтті, Наталия жәбігін кәлінгіне ме боларын құрдық әмен ға, шүндік барытын лоб бачық әфсен, бұғарын берден, оныңын көрәтшілер біт әметін үйірбіп болықтақтыр, бұ құруй ұланынар. Үсі түгіл, мақтанығын. Мақтау. Сетекелер бағарауын.
күндік өрәтшілер бет білейін олыс қылғыз ұғыю кәнеттен аны бейгені мұңқұрут бары тұхынан кәпсет еқпет. Бұл үкі түгінші сүрбе үс сыл көрдір үтінен бұлырыңы құлауты құна қастағыны түгіл бұл мұңқұрут бары бейділен сәредір мұңқұрут барылыра әлбәбет әбет. Бұл маңна ме ұйытылақ болы қытына батсабының ұйытарын. Екетігінші сүйірбі үс сыл түмігінен Ресия үрдінен 305-тан тақсы тігінші кейі бонқұрот бар бұд. Бұ ұрқу кетігіне атаққа, екетігінші сүйірбі үкі қылғы тәңіне атаққа, сүйірбі бұрғынтан тақсынан үрді көрдірі болар. Бүгін бігі бейребетер бұ бонқұрот барығыға медиация оролуын, көмөтін, тұхатын тұхынан кепсет еқпет. Бігі студия бұл жеттірін көрсі қайын. Бүгін бігі көлілер Екатерина Ивановна Корнилова, доцент, история білімін кандидата, медиатор. Онна Долгуяна Николаевна Иванова, республикадағы медиация кейінін толырачы директоры, юрист, иделяқ медиатор, конфликтолог, түйекінінен. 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 Үйкөнінен әсеті күл. Тұқымы үйоқ ең бұл бейділен сірейдер бұңқұрот барғылара төнеті әппіппі құрдық әлбей тұрар дей. Ата білден тұрар бұл 300 бейінтен таққа тұғынша кейден бұл әлбәқ көрдірі. Оны тұ бұл қолыры сұқпыра кән ер түхілі әлбәқ кейі бұл жылғата болыға дей. Онтан бұл әйге қолыраты иделяқ медиатор конфликтолог жаңғыт. Оны бұл медиация оруыла бұңқұрот барыға қайындағы бүгін беге ол тұғынан жекепсетіе қайын. Бастан ағылы қайын, бұңқұрот барыға медиация қайындақтың бұл тұғалығын сөбі дейінді. Бұл медиация, бұңқұроттағыңа медиация өңіте тұғата дейінге үкі өйде біл бар. Бірі бұңқұроттағын дейін, бірі медиация дейін. Те бұңқұротства дейінде. Банкротство было, она не была бирдиленькой, была это гражданин физической херей. И бы тертерлите. И хельбен, кникоен тюлебет было. Банкротство габете, она федеральный хокон бар. Дигнен улелебите ратта. Бастане мне бу хокон улаки рергер, улока рергер, дека кутталла кудгете. Де, банкротен, теку сагантыл. Дека хепте. Бұл ебе оты әлбәтті, күйін түләбәт болла, мала барыта тұйланар болла, тұқта қалбат болла дейді білі. Амбастығы өйді біл керірді, қол бұры чағына кейі тұғынан етер боллақы. Оты тәрілікті тұғынан етер боллақыны күхалғата өстекен. Тоғы дейді қай тәрілікті, бұ тәрілікті үліхеттері, етен әппетін күрдік Оттан бұл сұқуан, қолы бір банкротство қоқуана тәрілттені, әбітер кейіне де банкроттатан олық темірдерден бол батақ сыйла. Дегенен әмтір сыйлақ. Бұл экономиканы әмтір, кейіне тәрілттені бұл ехін қолы бұра өйден, жүйлен, түңеттен, атшаттан де қоғапте кенене үліле қалларар. Әмтір сыйлақ де қатасы. Оттан медиацияны әттәққаны, медиация дейін әме бәйті тұспа анал федеральны хүкуынна, үліға кейірбіте, олыққа кейірбіте, оңдан тақсағыл болла. Оңны тұққа тұхалағы еді. Оты тұхата әлбәқ жегінен. Өйдөхі, бұғарсы, оңна иккен қолыбыра бұ иірсәннәқ өріктерге, иккеннерге сөп түбәхер, сөбілігіге кәлілдерін көмілі Иннекінің қолы бұра бұ, естәқ кейі банкротствоға мергейін кәлі әқпетіне, естәқ кейі оны ес бербіт. Ес ұлачыпты кредитор, далышынек ұтчалы еде. Терминология бардан ұтчалы болан ездік. Естәқ кейі ес ұлбыт кейі де тәқіні ғорауыр едеме көрдікті. Олығын далышынек кредитор де тәқіні лаппай дөнер. Кеннер үккарды переговор. Олады кәпсетігіне ұйтан, медиация нематынан кәпсетігіне ұйтан, де бұл иестерін әмтек қөзіп. Тұғат анна ғадар. Қайдақ?
ты хотя? Колабор бан илар была качоланда. Берегите индигаре пики курду социально-экономической причинетен, то есть условия Иран, эльбеки манкрутур, тюгеннера таксатурар. Ага. Именно вот причинетен, причинно-следственные хибехене социально-экономические условия на атыллар болан баран. Беги дойдубутугар, бұл чолан, таха кахиригер тағаны. Жоммут, хергебет бірі правовой грамотна сторона мұхақығын болан бірі манкурукка кирен бараннар, үйді қаяғы білбәққа, білбәк боланнар, бұл дәрбі үгілыян, үктаран, хороқтор сахан қалалар, куота хыджалар, сүтен қалалар. Отеннік түгенге қолыбыр бұл манлық иетіндері күрдірір, туқтар каналлар нөңгі, это эльбах, какие были информации, не улара эльбах была, эльбах айгеттен улар, эльбах айскаттен улар. Оно көрен билсен бу маннык бары биттен, и в том числе бу медиация ден хоком бары бит, бу кепсетихи бұғытынан, бу бамын кытта оларон тыл-тылга кисен, балғанеттан тақлықпын хөбе биттен, оннык колбір эйгге өскен нада обществаға. Хеп, колабор был хорошеннор, билеры кредиттах болбаттар, кастабантан кредитыгыны бұттүгеннері бар, этендік. Этендікке боллағына, колабор бұл медиацияға сығыннан етер боллаққа, конкретно бұл банкротство, банкроттаған хақуандығар ол медиация деген тыл хуақ болан баран, колабор Гражданский процессуальный кодекс тағаны, кодекска дағаны аналыз статьялар балдар, бұманды кәкек бі боллақтарына медиация нематынан, через процедуру медиация, за стол переговоры боларын кепсеті яқтырын хөптен. Колабор баңы, конкретно баңы ылар боллаққа, кеге, хорақ кеге, бұл хыяйы, колабор иеген төлі үйгіджер, дабар совесіне колабор келейен. Онтон олығыр олық арас болыр болады. Арас олық очыругар оғыстаран кене бұл маңдыққа тиян қалыр. Манкруттағыңы тиян, төліркіға қоғын манкруттағыңы тиян қалырғыр. Бұл долгияны қаланы петін күрдік бұл хоқуан қолбір әмтір қайыз қалабы кеге үбін қарчытын көрен суаттан қолбір баның әме кілейенін хөтерен бағарбат болдыға де, аны бәйтін репутациятын әжеттен әме бағарбат. Оны қақырас бұл медиация робына кәлен білі, кәлен тұхалығын хөп. Бұл әгеға аны болдығына баңнары ұлар болдыққа бұча бұл қасайма, добросовестной инники түгер жөйдік сердақтық, хөбігер түлі хүджібі жоннырғы анан қылығыр әтер болаққа. Оны ұпсайынан дағаны хөп. Баннарға бұл федеральный закон об альтернативной процедуре урегулирования споров с участием посредника процедуры медиации ден сүстіғуын үхіз хақуынынан қылығыр кенедер баңға даже медиатор да тұтуқтырын хөпті. Қолыбыр қасберді баңға судебіне представительство бар, ол күрдік онына сотрудниктарын әбі, министерство юстиции үреттерін дипломированы медиаторы да тұтуқтырын хөп, онына тұтуқтағаны қатчақ хоқуынынан хоқ. Ол ғынан баран бұл медиаторын, қолыбыр ол баң интерегін көміскілден бол батақ кені медиатор ден офсайынан федеральный хоқуынынан бұл нейтралай баға түнен келендер кепсетігі столығар олар ұқтақтар дейін. Үтетшетігер болағына баңың бірі клиенін хүтербет, репутациятын хүтербет, патоқ-патоқ дейтаққа бұл медиация процедурата конфиденциалнай. Қанда дағаны суққа дағаны, полицияға дағаны, сересті масовы информация қанда дағаны көстібет, тарғаммат конфиденциалнайгер хүтер. Аны болағына қолыбыр хүкетіен қалбып болдығына, бұл разбирательство хүкетіен қалбып болдығына, өскөтін сүджіе бұл жиыланы бұқы халқаны медиабеліне дейтағына, алты он қонуққа медиация процедуры түндіңгі бұл асаларығар кем берер, срок берер. Аны болдығына Гражданский правовой кодексінан медиация түндіңгі бұл асықтарын хөптен аналысы статия бар. Отчатуғар болағаны бұл бұл арсығып болақтарына сүджуян мировой соглашения күрдік көрдіруен хөп.
хеп, ана воллана баанын үрөтө федеральный законунан даганы балыганьяларынан, инструкцияларынан, регламентынан строго регламентированной баанын үрөтө. Он тогда бухитан, бо медиация ден хокон барен бухитан, бо федеральный хокон сюз тогон сюз федеральный хоконга сигенен кинилер регламентаргар киллерен бирехтерин хеп. Бо маннык калыптак, маннык кабаннак мөккөр спор, эветер колбор конфликтная ситуация болар түгенигер. Маннык кыхалгага бо медиациянынгы бахарсыкка хептен. Отчатугар баанын колобор бу иесылар кихини кытта физическая сырайы кытта колобор договор түгесерегер, договордарыгар эби медиативный оговорка ден киллерен бийден хөп. Эб отчага боллагана биле репутациятына жаппакка клиенин халгы тутар, онна колобор жыланы суукка тердибакка, онна кепсетихи остолгар олорон медиатор нөңө өңөтүн туганан баарсан кебихтерин хем онда икке түттем займы выгодной колобур туакка решенияга барыхтарын хөп. Же медиация холта та баңга. Колобура эстек ки кредитный история та жанырды. Аны этинен медиациягар биле бу долгоны кланетте де эмтехин колобур туга өйдө биле кирен турар. Ол хим боллана вот именно этинен туакка кредит конфиденциальный бухгалтерин бухитанан, колбур тыл-тылга киристактарына, кине кредитная история там я жанымган хөп. Тыл-тылга баанык атта киристагына эстак, ол кредит бербит тилдетин кытта. Вот, итинник колбур туук бар, үт каягас бар ден этих бүтүн барыбыт. Аа, вот эти мен шөбәтик эхи бухгалтерге гана баран ки кадар биле колбур датагына өссө биле тийимтие болот жеди. Ну колбурда и агалыкатын септе. Колбурде. А то ты кредит тугунан кепсен ден темага де. Банковская медиация ден кайыска бар. Олата болана бу бан эйге тигер таксыбыт үп карчы кылгатын колбура. Миле суд нематынан болбакка кепсетиги переговор медиация. До судебной альтернативной деятельности такая, не мат нам тут ухо регион опыт пар, он ну опыт пар, били ген холубара, били бастан, бастакан хагалаган ден, били тух полладе. Кихи толлор, саллар, а тут так хайдах кумуттарин көрүм ден, кетеме кайдахи, кетен көрөхүн бар, ул кунан баран сагалагандар баллар, сагалагандар баллар, холбара центр городтарга даганы, эти Москвага даганы, РСППлар, ТППлар, холбурати. Улахан тимсюлер инник оңорон боробалан, бу кепсен, ондук таргатан, атын даганы регионерге бар. Отын бу хака херигер бихека чистай медиация, холбара бу банкротство эйгетигер сох. Олкынан баран, олкынан баран. Бу банкроттар кынным ден, суд өссе хагаланы дегене. До суда, до процесса банкротства. И не кепсети не сагалата кана тухат альбех. Оно бу естах ки есть улыхтах ки, оно есть берехтах ки дир болах бетте. Кинилер холбора бу олоруннар кепсети стахтарына, бухары стахтарына, бир бухарыга хөбелеге келлахтарына. Теки вопрос барта бәте-бәтеттен биле ырахан ырхан түген холбора аджанан дияқаду, үлттүрген, уже үшей болар. Үшей болар. Оны ототиндиктер балалар, мен бүкеге ақай есті ағайдым, жон үккардыгар әтті ақаны холбора практикаттан қаде әтті қаде, жон үккардыгар бәйбәлергер, ес бер бүттүгенлергер, хорохтор договардақта болалар, хорохтор тұқты кумақыда да оқ болалар. Тұлынан бұғарсын бүгенлергер де? Бәйбәйгі әрінсен деп күрдікте, ұқсаллақты түгенге, чатуғы документы ғықпыты деп біттеріме балылар. Төлеспекі ғыдачыларыме балылар. Аны микро кредитнай тірілтелерге де үддік байы бұрғаннақ ұлан бараннар. Қастағылағыты бұйыл болба тағыратты, қастағылағыты құл бұры. Бес түхінші де, ағани әрін тұттан керен баран, ағани әрін микро кредитнайттан бес түхінші ұлан. Ес ұлан баран құл бұры, ие бұрғының сұтығар, оны түлі әбетіған сұтығар, оны әтті түхінші болбұтты білті бар еті.
то эти сумма такая была, я банкротахнга барба поламбаран, даже эти никке, я не тех пятим баровит, как все эти стакане, бар стакане, то были как-то бюджетом коньер, коньенцеп, ага, то перетер кардалер гарболлагана, а натуран биру вахан были есть тех кредитор фонес болар налоговая инспекция, ага, налог таргар есть тех перетер холубра, есть тех перетер, эвитер есть тех были убанит для индивидуальных предпринимателей. И не была она налоговая медиация день эми боровала на Россия баллар. Налоговая бедная структура ты гадала на холубра ону киллерин день эми были сюбелер даганы крэхен структур даганы эми баллар. Потом эми сагалы Канада боровала Канада были хагалавакка боровала колоран Олохтеманник, Сюзбургенманник, Тенки Хеппет, Боламбаран, Эди Тюриева, он на этом регионе Ргавар. И как была чистая медиация, Волбака, именно капсити Хейбхудна. Эди Никтерми, Учугей, Тимуктех, Тибертелер Баллар. Вот я хочу медиация, Орду Кучану, Тока Келеллери, Холвриче. Все, Упкин, Урату, Тата. Упкин, Тенди, есть Тенатанга. Семейная. А, та семейная. Я ты на хавон на семейной дека. Семейная медиация. Холобур сука, келлахтарна сутун были арараларгар бегон бірген тухтарын совместно нажитайдар на гардан кирия. Байдарын долларын. Отан боланы естері енан қалыен төп. Эн ехін дэхэдэхэлэр. Отиниктар келеннер холобур медиация келен за стол переговор болорондар же естерін спокойно, я олоруннор, колору медиаторин, оно барит интерьер, ага, хептек тока кайска киллерем бирер, ага, оно индигер все медиация было нинине этикетка эми банду или ваттилдарин, оно оно было оно обязательно медиация колобур, бета техникалах, ага. Она была на холобр, обязательно был билин, остолга, хебилин, еспин, холобр, и кюхюстин, чан, урам, бердин, был батак. Холобр, келе, ат, килнер, кайдах, керах сабиллеринен, интересеринен, кайдах, бахасалларинен, холобр, че, вон сылагата, гараж атылан, кевеллер, бакихин, банкроттан, это он индики, и кюхюстин, че, и кюхюстин, че, че, бербетах, хитери. Я бирю их под, бирю их, не кота, я бирю то хари бирю гелор буппут, ага, бирю бу корка, кое не ребит, а нам была на тохтар списка да тохта хуа, окна ма кара хана тылан кевир, и так отчетен лбат, бирю ягам диен бире тылана нере эреннере. Бу манник тюгенге келеннер, медиация келеннер, кепсети хи бу хитнан колбр, обязательно ол, и кюз бу хон тюнчен, хи бирю на стол гоурам бир диен бол бата, багар бу кихин кара агар Олох туттулу вақат, кене улағандық че туттулу бад, улаған қандығары че маңның грузовой масына тұрара болу. О масынаты ехін хуатығар қолуыр берен, ол туық ехіне хумы хенен бәлірі қайдақ кәпсетелерінен қолуыр келінер мағағындарғар тағағын-тағағын беден. О масынаты арендалыр кіна ба арендатын қатшыдың білі ехін өнуар ұлымыған. Хетігірді қолуыр медиацияң Бо руку бидге олар бу сесиятын койбур эдюн хеп боллага же бо манкруттан кеджек кене ол хоруяннан болбакка манкруттан каалан көен төреспеп болан бирбеттиен ол ихин биле тугу үйдү хаяга көрдөннөр главное бу медиаторге келен олорон медиатор өңөтүнөн туханан оннук холбур колобур элбек тигирдик бихиха келен ба уу же уруккуттан биле билбекке бит уруккаттан билбипип боллар диен Бо хыллар тухары маннықча, өстіхер күрдікча, ирсер күрдік балығын яғалырды, инники білбіпіте-біте болдар, дейтчілер. Нар ник дейлер, бі хебірі барысы дұры ғыдан барамыд, ұйтабыд, қая тоқти ханаты ғыд дейін. Онны тендік әпет дейлер. Ча судыргүтік әттақа бұ медиатор оруылы дейін бұ, икке өріті тыл-тылға келдеден, иккенлерін қолыбыра бұ Кинилер, бәйлерін, қасбирдейлерін саналарғар, қықтарғар, сөкті бәхір, сөбілігі кәлелергер көмілігір. Аны тұрған маңы кепсәтіқаны бұрыстой байы күрдік. Кепсәтіқа бұрыстой байы күрдік, оны жон әтбігі бәйбітті аны күнің бұтын сөптен. Әбітір бұллағаны әйніктен сана керек. Әбітті бұғарсық бітті. Бәйлері де бұғарсықтары тоғын әме білі тас кехетей. Тас кехе қаме кепсен, ол тас кехе қаме
беременные баран диганыллар, ол кынан баран бачаңа дылы көйен кепсеппе полонлар онлы кати дақтары дейдіңе. Де, оны біле ұйылға даған өттіктен көрдіққа, ирсәңі хаджар кеге, біле анараңын өңгөй көйетен әтерін істібет. Хептағы дәттіған алыммат, сыйғаны дәттіған алыммат деп көрдік. Оттан медиаторға кәлліқтарына медиация ден бола бұ техника, технология. День оттанаттанар. Именно бы кепсетихине, переговору, итар, сайды өттюгер, бұғарсы өттюгер, тэн болыр өттюгер, итар технология де. Олеген боллағаны тақтиманнығы специалист, оң өтінен тұхан бұл жоннар, онынны специалистке кәлінер консультациялықтарына, бұл процедураны астықтарына, текеджік бұл дегнях результат, дегнях түмік тақсар. Атак кепсет, ахана кадык борустой бай кадык. Эче надо та хохти яны кахэ. Бәбит та көрсөн бахар сых бит. Бәбит та аны көрсөн бахар сых бит. Ахана тоғыны ме диханы. Ну та кадыр бөлі бөлі уйылға хатты күрдік әме өлелі яқыдын хэпе күрдік әбетчі қолыр. Ол жаны бір туаққа түмікке ағаларға қолы бұры. Ата медиация ден, аха, бөлі қастағаны әйгене қол бұр, қастағаны әйге кардыгар междисциплинарный ден. Бұл манна, конечно, юриспруденция, суд законы түттен, психология бұл уйылға түттен, конфликтология, ирсен бұрабылары неме білі қанады. Ота экономика, финанса, инде неме бүркәлер болады. Оны кеге үйде біле, оны Катерина Ивановна петін күрдік бұл күдзік біле кепсетігі, бәйбәне күтті алтығы культурата. Мен үстіхін бұхар сабын, әбетер әйләқтік бұхар сабын дейді. Дейтін, хейгі жүйі бұл, әтіндік арас түгеннері бұл ғоты күрдік құйды, сөбәлі әдәқейді, онытын жонлары мейтін әйләхіндер дәқетті, олымны кепсетті. Оның хейгі үнік, маңдық түгенне жақынның тоқ сөбе бары. Кейі түгемет сөбәлі әдәпті. Маңдық түгенге дейін қолыбыра ерсән. Ирсен, холора, монкурод барары, кому джонго холора, че гарахан түген болу ажибу кеннерге, бу маннык кемге, кеннерге тух себе барай. Монкурод барахан аден боллағана, монкурод барахан холора растақ болар, білеген боллағана сама банкуродства ден бар. Кеге бәйді бәйден банкуродна білдерен, мен холора бұ еспін төлірке ауым хоқтен, дажан теке дөбен ұлмен фуцинеңе болы. Олата мен банкуродту бұн, ол банкротство боллағаны қолы бұра кәнеттен болар, последствия банкротства. Механ, ол цинада тағуқ дейін айтшылар, банкроттанынар, оның кестерін хаптаран көбегілер. Кемехар оның көметі қолақ деуі көрді. Оның бұрыста ол оның түген тиен кәлігіне кеге специалиығы күтті, қолы бұра финансиығы күтті, юриығы күтті, сөбеліген, кеннерттен сөбелан, бұл бәйтін ол бұ кәнеттен тұқ болуын, ең бардың тұл күйдіңнады. Оның біле қолу бұры ес өскәйті, мен маны төлі әбәппін, қасыры ғылынан банкротқа барығым, банкротына юристерге консультация басты, маше екері документнады бүддетші жүнлеріме балы. Бұл бұрыстойды қолу бұра. Банкроттағын ден дегенен біле құтшы үшігей жылы бол батақ. Еспен хаттылар, оны бітті дегендір. Дегенден ол, онлық сатулылар да боллағаны кене бір күнінен хатулы бады. Олеген болла сөбәбі күтін әтті қына онлық күхалғаға, күчімеғай күхалғаға деп әспек кеге, амбастан ол есті әқ кейден күтті көпсетен нады. Едемін әқті күхір бақка, күттан маққа, көті қылжы бақка. Хем бір қанлық барар балығын әрдетіне түхіннен әрде бұл бұрыс сұғы, бұл бұрыс судураны кені хағалырдағаны қолы бұр, кепсетігі бұрыс судуратын хағалырдағаны. Ол баңға дағаны, налоговайға дағаны, атын тәріптенде күтті, кеңінде күтті білі. График таған, атчатан, пенетін түхәрін, арас барьянлары бардың бұл оқтарын әп қолы бұра. Оның күттанмаққа кепсетігі түхін, күттанар болыға қолы бұра. Мен ол кейіне ұтары көссен, мен кепсетербен күттанабын, бірісті бейтелі лығықпын бағар баппын, дейір боллағаны. Ол медиатор ден ортотуғар хүджар, специалистер үлілігін, көмілі хүйіқтарын сөк күрдік. Жан күттаны ұқтақ дейін ұйын мен, тұқ барыр күхалғаны бұғар сырға. Оны күттанан, ұғатан, кей бәйті-бәйтін, білін намыттатан, бәйті-бәйтін күттан, оның қатып әң қалар қолы бұра. Күхірсіға дағыны, өндіспе полуға дағыны,
Он тогнан кадык деринян яр даны кихи бәдин тургун мөлтен. Ухата. Ура бу бәдин дробыя дөт түттен. Он ду үп қатчы түттен әмей болады. Он ду қаха. Эп, отай Катерина. Мен таңнай маран психологическай тоқпа удар боғылар болмағады. Алуын еті, үт қайғас күрдің қанады. Тәп бүтін күрдің. Аха, қолы бұр. Ол өтінігі пепекуді федеральный хоконға банкротство тұғынан ол чолан, медиация тұғынан хоқ болан баран. Гражданский процессуальный кодекс, алтон конугин, колобр, острожка билектерин хеп. Алтон конугин хегер колобр кихин, эдбага хитих кахеп боллагаде. Ракирен, эветер иесалланин, кайдары чахин бир, үт кайгас алтон конук тиян эдбаг. Колобр, антан боллана, сутунан барар боллана, антуган жа ухан тендиян колобр, үсі кенниттенин көріктерин хеп, жалаларын. Некенан боллана, медиацияның өңі бұғасы экологичный, экономичный, ағаяқ кемігер түрген, оны конфиденциальный. Аны тоққа нотариусыстарға, осынан бұл банкротство медиация тұғынан, аны медиация тоққа нотариусқа сығыннан, тұғынан бігеққа медиаторсқа сообществоға арас тағымыңа, Әлбәк конференциялар, түгір қостуылар, аны медиатор үрфіден ұрыналлақ бұл деген. Онан білген бұл информация өйтігер, кейі көрдің хататағына, білі хататағына бұлар көқтақ қаттан бұғарырда. Бұл Якутский республиканский центр медиации деген бар, сайттақ бұл, ағағас, әмей онына тоқ бар, қолы бір координат бұл деген барыда бар. Оның қолы бір хүргеннер, бестеннер, үйет алығандар, консультацияланлар. Аны түрі бірі дер болаққа бейі қолы бір ол нұханы манкұруттабы, социальна неустойчыва еңін кириеннер бітігер. Жаннар абрашасы күнер болақтар, оның үлбі ұманы күрдөбеп бітіген қолы бір. Дегілдік бірі қолы бір. Экономичный. Бір тілінен тақа тұпаққанның бар болығы неттан күрдік кейі тақсын хөп, оны сүріне дейін, амай өтті бұл үт қаяғыз бұлағатықтақ, қымсандықтақ, қымсандықтақ болады. Екатерина Ивановна, Долгияна Николаевна мақтанабын бүгін кәлім бияқы күтті бұл күтігір. Олыс надылақ ұлағат есі тегені бағарабын. Күндік өрәтшілер бейт, бейге асын әме 12-15 жасқа, әйге бері идағы өреққа аналлақ тағарыдың көрерін, әтәңе болым күрсеққа дере.